Seorang aparat sipil negara di Sumeneb ditangkap penjaga swalayan. Ia ditangkap karena sudah puluhan kali mencuri obat batuk, mulai dari menggunakan seragam dinas hingga pakaian biasa. Pria yang memakai helm dan berseragam dinas perhubungan ini diam-diam memasukkan obat batuk cair dari rak ke dalam tas yang dibawanya. Aksi pencuriannya terekam CCTV swalayan di Desa Kolor, Kecamatan Kota Sumeneb. Tak hanya sekali, pria yang diketahui pegawai Dinas Perhubungan Sumeneb ini sudah beberapa kali mencuri obat batuk di swalayan. Geram dengan aksi pencurian ini, pihak swalayan sengaja memancing pelaku, lalu menangkapnya dan menggeledah isi tas pelaku. Modus pencurian pelaku yakni dengan memindahkan obat batuk cair ke bagian lorong swalayan yang sepi. Selanjutnya, obat batuk cair itu pun dimasukkan ke dalam tas. Setiap beraksi, pelaku mengambil antara 1 hingga 2 dus obat batuk cair. Baru curiga 2 hari, hari Kamis sama hari Jumat. Kalau selain obat batuk itu yang dibeli apa di sana? Biasanya Coca-Cola kopi itu, yang harganya 4.000. Yang diambil lebih mahal Pak ya? Iya, yang diambil itu 1 box, kadang ngambil 1 hari itu 2 box. Aksi mencuri ini dilakukan tersangka karena ia kecanduan dengan miras yang dioplos dengan obat batuk. Dia dikonsumsi sendiri. Pengakuannya dia itu sehari menghabiskan 1 dos komik. Sudah kayak orang kecanduan. Kayak orang linglung. Jadi kalau ditanya kadang ingat kadang enggak. Kayaknya sudah berpengaruh pada sarafnya. Polisi hingga kini masih memeriksa pelaku, termasuk kemungkinan aksi serupa dilakukan di swalayan lain yang ada di Kota Sumeneb. Didik Setiabudi melaporkan untuk NET.